Tuchun ah i ruah usulaw ti ka duhmi cu action kan ti lai i action ti ah khan ṭha deuh. Kanmah zong nih kan lungfiang deuh rua ka ti. Lai holh in cun a har ngai action ti khi cawl ti ma kan ti hnga, tuah ti ma kan ti hnga ti khi a har ngai i action ti khan ti ko usilaw. Action kan timi cu cawlcangh bak kha si ko i ka kha kan tlangtar ah tuah ka duh i kan hnulei ka thawngṭha kha ka peh pah nawn lai i thil pakhat a hong can tikah hin kan hnulei zongah ka langhter bantukin vawlei ah ṭhatlonak thil pakhat khat evil maw a tlun tikah hin kha ṭhatlonak chungin khan miaknak a hmumi minung an um tawn, hlawknak a hmumi an um tawn. Cun a pahnihnak cu kha ṭhatlonak kha va doh awk zongah hngal lomi pawl khi um a si ve. Cun a pathumnak cu khi ṭhatlonak kong khi a ceih in a ceihmi pawl khi um a si ve. Cun cheukhat pawl cu zeimawzat te kha kha ṭhatlonak kha va doh nak thlarau khi ngeih si kaw zeimawzat kha va doh a si ve. Sihmanhsehlaw mi cheukhat caah cun ṭhatlonak kha anmah zawn ruahnak kaltak in an nunnak pek dihlak in a dohtu zong kha um si ve. Cu tikah vawlei ah khin thil ṭhalo a tlun tikah hin kan cawlcangh dan le kan hmuh dan kha aa dang cio tawn. E kha ka kha kan tlangtar ka van khen khawh nak hnga ding caah kan hnulei ka chimmi pawl tete kha tlawmte tlawmte ka van char ṭhan lai e. Minung kan nunnak ah hin kan cawl dih, action kan nei dih i thil ṭha le thil ṭhalo hi vawlei ah hin aa pai peng. I Bible ah khan kan pulh khawh tawk kan put hmanh la maw dir bu in tampi si loin maw tahchunhnak ah Adam le Eve kha Bawipa nih ṭuanvo a fialmi hna cu sermi thil nung vialte zohkhenh kha zohkhenh cu action si cu maw ke hei cuanh sawsawh khi ngah lo kilven zohkhenh kha ṭuanvo a pekmi hna si. I a thlauhmi hna tu cu dum laifang i thingkung ei lo ding kha a si. Sihmanhsehlaw an i thimmi cu action lak ding an i thimmi cu Pathian nawl ngaih kha si loin thil ṭhalo pa Satan nawl ngaihtu kha an i thimmi si. Rom panga pahlei hnih ah sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a hung tlung i cu sualnak nih cun thihnak kha a ratpi a ti. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna a ti. Adam le Eve i an action nih khan vawlei cung mi vialte caah thihnak chuahtertu action ah a cang. Phundang kan chim si ahcun khi Rom paruk 23 nih sualnak man cu thihnak a si ti bantukin Adam le Eve kha Bawipa nih cawlcangh khawhnak a pek hna tikah an nunnak ah action an lakmi kha Pathian nih tinhpiakmi hna lei ah si loin Bawipa nih a tinhpiak lomi hna lei ah an cawl tikah an ṭhawnnak kha an nunnak kha an ruahnak kha an hman tikah vawlei cungah sualnak tlunnak hram a can lawng si loin vawlei mi vialte kha kha sualnak nih a chuahpimi thihnak kha a kan neh dihtu thil ah a cang. Cucu nunnak ah kan lak khawhmi cu Adam le Evi hi an cawl ko i nain an nunnak khan fakpi an cawl ve ko nain an cawlpiakmi pa kha an i palh. Cucu evil thil ṭhalo caah khan an nunnak kha an hman. Pathian a ngaih an chiatter. Cu nih cun let khawh ti lomi zungzal thihnak kha a kan phakter ti kha fiang tein kan hmuhmi khawh mi si. Cucaah cun point khatnak langhter ka duhmi cu minung hi kan nun chung vialte hi thil pakhat khat caah cawl ding kan si. Cawl lo pin a karlak i tenh sawsawh khi ngah lo. Hi lei na ṭan lo le hi lei ha si ko lai. Thil ṭhalo lei ah na ṭan si le thil ṭha caah ral, thil ṭha caah na ṭan si le thil ṭhalo caah ral na si ko lai. A karlak tein ka tenh lai i zungzal nunnak tiang ka kal ko lai ti kha ngah lo. Anak man si lai, a rang cu lawnglawng cu si. Cun kan i hal peng dingmi cu nifatin te zumtu dirhmun in khoika lei ah dah ka ṭan ti hi fian ngaingai a hau. A pahnihnak ah Noah chan kan hong kal hmanh lai. Noah chan cu buanchukcho chan a si. Genesis paruk chungah nan hmuh. Noah chan ahcun Noah le a chungkhur khar versus Noah chan mipi tiah kan ti hna lai. Mi phu phu hnih an um. Noah le chungkhur khar phu cu lo le mipi Noah te chung a si lomi phu an si. Cu tikah Genesis paruk pakua nih cun Noah cu miding a si a ti. Cun Genesis 6 5 8 nih cun mipi cu sualnak in an khahnak kong kha a langhter. Phundang kan chim si ahcun an nunnak kha vawlei ah Bawipa nih a chiah hna tikah an nunnak kha an hmang veve. Noah le chungkhar zong nih an nunnak an hmang ve. Midang hna zong nih an nunnak kha an hman ve. Sihmanhsehlaw Noah te chungkhar kha nih an nunnak ah khan fek ṭhup in an tlaihmi cu ceunak a si, thil ṭha a si, Pathian a si. Cu tikah khatlei kam minung pawl nih an i tlaihmi cu muihnak a si, sualnak a si, Pathian ralchanhtu Satan hriam ah khan an nunnak khan hman ve. Cu ni cu a ṭhen colh hna. Adam le Eve bantukin khan Noah te chungkhar dirhmun le mipi dirhmun kha thil ṭha le thil ṭhalo nih khan a ṭhen colh hna. Cu tikah mi, mi zapi cu zoh law Genesis panga paruk panga pariat kan hmuhmi cu an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng in a khah kha Bawipa nih a hmuh tikah ti minung a rak ser hna hi vawlei cung i a rak umter hna kha a ngaih a chia aa ngaichih ti. Cun Adam te a ser hna lio zong khan Bawipa thil ṭhalo an i thim tikah Pathian a ngaihchia tuk. Noah chan zongah mi pawl nih hin an lung chung i thil ṭhalo tam tuk an ruahmi kha Pathian nih a hmuh tikah khan a ngaih a chia i a ser hna hmanh kha aa ngaichih a ti. Pariatnak cun asinain Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton. An nunnak ah action an lakmi nih an nunnak i an i thimmi lam nih khan mipi nih cun Bawipa a ngaih an chiatter i Noah te nih cun kan theih zungzal bantukin Bawipa a lung an lawmhter. Kan nunnak a lak a phu ngaimi cu Noah nih cun thil ṭhalo kha a hrial i thil ṭha kha a thim, muihnak kha a ralchanh i ceunak tu kha a thim. Mipi nih cun muihnak tu kha an i thim i ceunak tu kha an ralchanh. A karlak ah um ngah lo, ceu le ceu silo le muih le muih bak kha a si ko. Cu nih consequence han chuahter vemi cu kan hnulei ka chim bantukin cu an i thimmi nih an ṭanhmi an action nih han chuahpimi cu zei si kan ti si ahcun Noah te nun nih an i thimmi biatak nih ceunak nih khan Bawipa kha a lawmhter i an chungkhar khar kha thihnak chungin buanchukcho chungin luatnak an hmuh. Mipi cu Bawipa ngaih an chiatter, muihnak kha an i thim, an pah chih peng tikah thil hmaan lo ah khan an dir tikah Bawipa a ngaih an chiatter i buanchukcho chungah an nunnak a dong ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Genesis pali kan vun rel tikah zeidah um ti si cun Kain le Abel kong an si. Unau te an si nain an nunnak ah action an lak ning aa dang. A tawinak in cun Kain cu upa deuh a si i a naupa kha a thah. A thah tikah mi lainawng ah a chuah. A nunnak hman dan kha muihnak ah thim, lainawng pa ah a chuah. Cu nih a langhtermi cu lainawng pa van i chuah tikah zeidah chuak? Consequent kha a theipar zeidah hon ton? Pathian nih bia a ceih. Pathian nih bia a ceih. Bawipa a ngaih a chia. Kan nunnak ah hin kan cawlmi nih hin theipar a ngeih peng. Cucaah cun question nganpi cu nang le kei zong hi chan khat te lawng nung dingmi zumtu kan si tikah hin vawlei ah hin zei caah dah muihnak lei kam ah maw kan dir, ceunak lei kam dah kan dir ti hi thil hme te thok in thil nganpi tiang kan nun hnawhmi, kan thih hnawh ngam dingmi thil kan i thimmi hi zeidah a si ti kha ruah zungzal kan hau. Mifim pawl nih an timi cu nunnak ah hi cu ka thih hnawh ngam bak ko lai te thim awk hngal lomi cu nunnak a vaivuanmi an sin ti. Ei men ding men nung sawsawh mu. A nunnak nih zawh ti lo va thi ding te ding men. Nihin ah hin na nun hnawhchanmi hi ah mah mah cabuai ṭhialnak ding si ca cu a biapit tuk ca herh si cun ka nunnak ka pek ko lai tiah naa thim khawh dingmi thil na ngeih rih lo si ahcun ka ngeih rih lo si ahcun ruah caan a si. Bible nih cu thih hnawh phu nun hnawh phu timi cu dinnak Pathian zungzal nunnak Pa Pathian thim vawleicung kan nun chung vialte cu dinnak caah ceunak caah cun lamkaltu nun hi cu ka thih hnawh phu ka nun hnawh phu si kho ti i thim ding kha a si. Kan nunnak ah kan cawlmi nih theipar a ngeih peng kha zeitik hmanh ah philh lo ding si ti kha dotkhatnak ah langhter ka duh. Cucu nunnak teinak hmuhnak ding caah hin zei pawl dah herh ti kha David nun in kan van zoh hna lai van ka next piak ulaw. David le Goliath an i ṭhuatnak kong hi a thei lo cu kan um lo i atu hoi hna cu CACC nih khan cartoon nan van kan serpiak i kannih Joanna zong nih thiam ngai cang. Ṭha ngai an lam i ti. Pakhat te tu kha a lai sakat an hrukmi kha tawi deuh ko. Ka dawlem hi lai sakat nan hrukmi hi a tawi deuh e pulpit cung zong kan nau le pawl he bawngbi tawi an lam sul le kai ti hna e. Ka salai van ka ṭhial piak law zaangfah tein. David le Goliath i an i dohnak kong kha kan chim ti lai lo. Cawn dingmi lesson ka van lak lai. Mino kemh zong ah hi zeimawzat ka rak chim bal cang tu chun he a caan si rua ka tiah ka ruah caah ka nolh duh. David le Goliath nunnak in hin kan cawn khawhmi thil pakhat cu na ṭihnak nakin ngan deuh ti kha a si. E Goliath nih khan Israel ralkap pawl kha nikhat ah voihnih bak hong u ngamhmi pakhat pakhat in kan i cheih lai ti kha a challenge peng hna. Singkhaw peng hna. Mah tikah cun zeitin dah si an ṭih tuk. Zeicah an ṭih? An mawh lo cu a ngan tuk. Tei khawh ding a si lo. Ṭih phumi pa a si. An ṭih tuk tikah kha cu an chuak ngam lo cu. Foi lo. Rung Lian Ceu te hna paih bual a van chuah ve a van i thawh kha har ngai cu a si ko lo mei. Pahra nih chuah hnawh zong a tei lo ding mi a fiang ko mi. A ngan tuk. Israel ralkap cu hriamnam meithal khat tut in an um ve ko. Sinain Goliath kha dawkaw an hei zoh tikah khan an ṭihnak kha a ngan tuk tikah an ṭihnak a neih hrim ngeih neihter ngam hna lo cu. A thawh hrim an i thawh lo, pawh phun zong an ruat lo. An pawh hlan zeitindah si cang, an ṭihnak nih kha a sungter cia cang hna cu. Kan tei bal lai lo timi zumhnak nih khan a sungter cia cang hna. Mah tikah cun annih cu hriamnam tling tein ralthuam ngeimi an si ralkap cu. David ta a ngei lo, chai te lawng ngei. David le Goliath hin kan tahchun si ahcun David cu ngakchia te men khi si. Van hme i a kuai dingmi te khi si. A dong in ka van chawh lai David na van thah tik hmanh ah khan Israel ralkap pawl cu an ṭih tuk tikah khan David bantuk hmanh khan rak chaiza khan rak chai kho sual hna selaw vong tlu sel a tluk hnu hmanh khan an neih ngam lai lo an zaam rih lai dah ka ti an umtu ka zoh tikah mu. David le Israel ralkap pa kha cuai van thlai chun hna usalaw nan mitthlam ah cuanter law Israel ralkap pawl cu an ṭihnak kha anmah nakin a ngan deuh a ngan deuh. Sihmanhsehlaw David cu a ṭihnak nakin amah kha a ngan deuh. Lai holh a tling kho maw a ṭihnak nak ngan deuh ti cu? David cu a nunnak ah khan a ṭihnak nak amah ngan deuh tikah Goliath kha a ngamh. Israel pawl he ralkap pawl le David an i dannak cu Israel pawl cu an ṭihnak kha a ngan tuk. An ṭihnak ngan tuk tik an cawl ngam lo. David cu a ṭihmi nakin kha amah ngan deuh tikah a hmete ko na cawl ngam. Cucaah cun teinak ah hin number one a biapi tukmi cu na ṭihnak nakin na ngan deuh peng a hau. E pumpak kan nunnak zongah rian kan ṭuannak zongah caan tampi ahcun kan ṭih tuk i zeihmanh thawh kan ngamh ti lo cu si kho bal le lo timi nih kan uk i kanmah hmanh nih si kho le lo kan ti hnu cu zeitin si khawh ti ruangah si kho lo mei. Cucaah cun caan tampi ah hin teinak ding ca hin zeidah biapi tuk kan ṭihnak nakin kan ngan deuh a hau. A pahnihnak ah David le Goliath sining in hin kan cawn khawh rihmi cu pumrua hi hmet ngan he biapi lo ṭhawn le der he biapi lo. Kan nunnak a cang kho dingmi taktak cu zeidah si ti si ahcun kan nunnak kan ton laimi a theipar kan zun laimi taktak cu kan lungput le kan zumhnak in kan zumhmi le kan ruahmi kha a theipar kan zun laimi si. Tahchunhnak ah vawlei cung i ralbawi ngan bik a min thang bikmi cu Napoleon ti si kaw atu Min Aung Hlaing chan te khi si ti si cu. Duh zong zoh lo Kawlram pumpuluk cu pe nga tling lo mi pa ten dah duh paoh kan thui ko he. Pumrua biapi lo. Min Aung Hlaing cu khe Kawl pawl nih sandah an piah zong an hmuh ko khe. Lucy na hmi lo mi tiah an ti khi maw? Lucy na hmi lo mi tangah kan kun kho lo ti sullam cu mi tlamtling lo paniam te tang kan kun kho lo ti si cu. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing cu ral ṭha tuk ko mah pa te nih cu a duh ah khe Kawlram balah lah ṭha vialvial te a kan vor dih ko Aung San Suu Kyi hna duhnak paoh thui ko hna. Min Aung Hlaing ka thangṭhat duhmi si lo. Kan nunnak ah hin a cang taktakmi zeidah si tawn ti sin kan pumrua si lo. Kan ruahmi si. Kan lungput, kan zumhmi tu hi rak cangmi si. Pumrua le thazaang hi biapi seh law Goliath le David nunnak ah hin pumrua le thazaang hi rak biapi seh law David cu zeitin dah si lai? A sung diam lai. Automatic in sung cia si. Pumrua kha biapi seh law Goliath cu zeitin a dir hrim a dir onh ngam lai lo. A dir onh ngam lai lo. Naih ngam ding si lo David dirhmun in. Cucaah cun kan tonmi challenge, kan dohmi ral hi zeitluk hmanh in ngei ngan ko seh law mah kan tonmi ral kan dohmi ral nakin a ngan deuhmi khuaruah kan ngeih si si ahcun teinak a si. Ka bia ka nolh lai maw? Kan dohmi ral, kan tonmi ral hi zeitluk hmanh in ngan ko seh law khanak ngan deuh khan khua kan ruah kan zumh si ahcun teinak a si. Cucaah cun kan hmai chuang a ummi harnak nakin a ngan deuhmi lungput tu kan ngeih dingmi hi a biapi tuk. Cucaah cun tei lo ahcun a si kho lo timi lungput he kan nunnak ah cawl hi teinak lam a si. Pumpak kan nunnak ah siseh, dinnak le dinlonak kong, muihnak le ceunak ral kan i doh i thil pakhat khat ceunak ca kan ṭan tikah hin a si kho bak lai lo timi lungput ngei loin zeitin hi thil hi cu tei lo ah a si kho lo timi lungput he cawl ahcun teinak a si. Cucaah cun minung kan nunnak ah muihnak ral nih, Satan ral nih, ṭhatlonak nih a kan nawnnok dih i a kan buaipi tuk tikah hin zumtu kan nunnak biapi cu hi ral, hi muihnak ral hi, hi ṭhatlonak hi tei lo ahcun a si kho lo timi lungput he kan dir dingmi biapi tuk hi. Cu lungput cu teinak hmuhnak lam zong a si fawn. Cucaah cun teinak ding caah hin ka bia ka nolh si ahcun pumrua thazaang hmet le ngan kha a biapi si lo. Kan zumhnak le kan lungput tu hi a biapi mi a si. Pumrua thazaang ṭhawnnak pawl hi biapi seh law David nih Goliath hi a dir onh hrimhrim lai lo i a tei zong a tei lai lo ti kha kan hmuh khawh. Pathumnak ah kan ngeihmi te hman hi teinak a si. E, mi tampi cu kan ngeih lomi kong ah kan phunzai tawn cu. Kan hmaika ral a rat tikah ṭhatlonak nih a kan den tikah a hi ngei ning law ka doh khawh ko hnga e. Kan ngeihmi in doh tim loin kan ngeih lomi thil kong tu ah khan kan phunzai. Kan phunzai. Kan ngeih lomi, kan rak ngeih lomi kha kan caah a poimi a cang tawn. Phundang ka chim si ahcun teinak ding caah ngeih kan duhmi thil kan ngeih lomi nih khan teinak lam khan a kan kalter ti lo. Ral dohnak a kan kalter ngam ti lo. Mah tikah kan tuah hlan ah mah thil pawl teinak thil ah kan ruahmi pawl kha ngeih hmasa i cu hnu lawng ah ral do ding phun lungput khi kan nei. Bawipa sunparnak ca kan nun kan hmannak ah hin khi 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 ka si hnu lawng ah khin khi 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 bantuk ka va si ning law cu ka dir kho ko hnga nga lo. Ngaih lomi thil ruat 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 in hmaika a ummi ral doh ngam lo kha sunghnak a si. Cucaah cun David nun in kan cawn khawhmi cu kan ngeihmi thil tu kha thil hmaan cu dah rak si biatak cu kan duhmi kan phak khawhnak hnga ding caah kan ngeih lomi kong hi zai lengmang kha teinak phaknak ding si lo. Teinak hmuhnak ding caah cun kan ngeihmi thil zumhnak he ralṭha tein hman tu kha teinak a si. Cucaah cun kan ngeihmi te teinak lungput he kan hman tikah khan teinak kan hmuh tawn. Biapi tuk kan ngeihmi te he khan hman ni teinak ka hmuh ko lai timi zumhnak he kan ngeihmi thil te hman kha teinak ding caah biapi tuk. Ka bia ka nolh hmanh lai mu. Goliath kha pumrua ralthuam he tahchun ahcun David cu chim tlak lo a si. Cucaah cun David cu zeidah an pek? Tin an pek? Ah, ka dua Goliath ka doh ko lai na ti si ahcun A ralthuam ṭha tuk i ralthuam naa hruk ve hau tiah David kha a ngeih lomi ralthuam pi kha an hruk. Cu tikah David nih cun Goliath teinak ding caah khan a ngeih lomi ralthuam pi kha aa thuam lo, a phoih. Phoih a kaltak. Cu tikah zeidah teinak ah hman? Teinak caah a ngeih lomi ralthuam pi kha ngei ning law ka tei lai timi lungput ngei lo. An von thuamh hmanh ah kha a hlonh i a ngeihmi amah he aa tawkmi te chai te kha Goliath teinak ding caah hman ko. Ngeih lomi pi ralthuam i hruknak nakin ngeihmi te zumhnak he hman tu kha teinak a si deuh. Cucaah cun David nih cun Israel ralkap pawl bantukin an ngeih lomi thazaang le ah Goliath tluk kan si lo, Goliath pumrua bantuk kan nei lo, Goliath ralthuam bantuk kan i hruk kho lo, Goliath vainam bantuk ngan mipi kan i tlaih kho ve lo. An ngeih lomi kong ah khua ruat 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 in Goliath chuah hnawh ngam lo lak i an ummi kha David nih thlau. A ngeih lomi kong ah buai lo. A ngeihmi te he khan amah nak a ngan deuhmi ralpi kha doh ding ah aa thawh ko. A ngeihmi chai te kha ral teinak ca a hman ko. Cucaah cun David teinak cu zeidah si? Lungput le zumhnak bak si. Lungput le zumhnak bak si. A ngeihmi kha ṭha tein a hman. Cu nih cun teinak a pek. Cun kan nunnak kha a biapimi cu stop making excuse. Cu ruangah kha ruangah ka tei lai lo timi lungput hi ngol. Kawl holh in cun sin chi pe lengmang hlah. Cu ruangah kha ruangah ka ti kho bal lai lo ah cuti pei si ca ti lengmang hlah. Na ngeihmi hi teinak ding caah a za ko. Bawipa nih na nunnak ah teitu na si khawh nakhnga ding caah hin nihin na ngeihmi Bawipa nih an pekmi hi ceunak lamkaltu na si khawh nakhnga ding caah za tuk hmang action tu la ti kha si cu. A biapi tuk. Cucaah cun stop making excuse. Cu ruang kha ruang ti kha ngol ngol cang. Na ngeihmi te kha hmang. Teinak hmuh na duh maw? Teinak hmuh na duh maw? Teitu si na duh maw? Na ngeih lomi kong i tuah ngam loin umnak nakin khan na ngeihmi kha hman hram thok law teinak na hmuh ko lai. Teinak na hmuh ko lai. Di kan van kal hmanh dai maw? Teinak ding caah hin zeidah hau re? A si kho bak ti kha zumh a herh. A si kho bak. Ka tei bak lai. A si kho bak ti zumh a hau. Israel ralkap pawl nih cun Goliath tei tei ding cu a si khomi ah an ruat lo. Goliath cu tei khawh ding a si lo ti an ruah cu. Si ko lo mei? Sihmanhsehlaw David nih cun zeitindah ruah? Tei khawh ding si ko tiah ruah cu. Mah khan kan i dang tuk cu. Miralchia pawl nih cun hmailei ah doh ding ral rat paoh ai si kho bal lai lo. Cuti cun sia tikhin an sia ting kan nih kan sia ai si kho lai lo. Israel ralkap kan lo tawn cu caan tampi cun kan lung chung an do si kho lai lo ti kan ruah cia cu. David nih cun si kho lai lo ti ruat lo a si kho bak ti ruat. Cucaah cu a si kho bak ti zumh hi teitu sinak ding ca biapi tuk. David nih Israel ralkap pawl nih hin Goliath tei khawhnak hnga ding caah hin a si kho ko ti an zumhmi hi American sekhan kan i piah tawn bantukin khin 1 to 10 tiah kan sawhter hna seh law Israel ralkap pawl nih Goliath an ngamhnak hi 3 hmanh si lai lo. Ningzah pheng ah 4 hrawng te khi i sawhter hau hnga. Sihmanhsehlaw Goliath David nih cun Goliath teinak ding caah hin a si kho ko ti a zumhmi cu sawhter u selaw 1 to 10 10 bak sawh lai ka timi si. Hi caah a si kho lai lo timi pe ruah lo cu. Aa thawh hrimhrim ah khan a si kho lai timi lungput he aa thawh ti lo. Ka tei ko lai timi lungput he aa thawh. Cucaah cun biapi a biapi tukmi cu a si kho ko lai ti zumh hi ceunak lamkaltu kan sinak lamthluan ah hin rak biapi tuk. A si kho ko lai tiah na zum maw? Phundang kan van mer si ahcun a si kho lai tiah zumhnak tel loin zeitik hmanh ah teinak a um kho lo. A si kho lai tiah na zumh lo ahcun lamtan ah na tang ko lai. Zeicah? Nangmah hrimhrim nih pei a si kho lai tiah na zum ti lo cu. Tiah a dongh tiang cu kal na huam ti lai. Catial thiam pa hmanh nih nungak hmanh hi ka ngah bal lai lo te ruah cun helh ngam sila ko zeitik hmanh ngah selo. Zia pa mui chia tete nih mui dawh dawh an ṭhit tawn. I cheu nih cun mi mui dawh pi cu ka helh ngam bal lai lo an ti an hrial an hrial hna mui dawh lo te paral ṭhan an va helh ciammam cu kha mui dawh pi kha helh tu rak ngei lo i van ṭhat ah ral ṭha pa tin an ngah lengmang ko hna kan bu zong he zoh he nan nupi le ni dawh dih hi chim duhmi cu zei si a si kho ko lai ti zumh lo ahcun lamtan na tannak si sunghnak si a si kho bak timi zumhnak he khan i thawh hau. Cucaah cun life application ca ka van duh ngaimi cu kan ṭihnak hi kan zumhnak nakin a ngan deuh hrimhrim kha a hau. Kanmah le kanmah kha Cuti kan zumh lo ahcun, kan ṭih tuk ahcun kanmah le kanmah kha kan i hngalh ko lo kar kan ke kan i kah a si. Ral ka kap lai ti mah ke kah fawi te. Cucu ṭihnak na chuak tawn. Cucaah cun na ṭihmi nakin ngan in nangmah le nangmah naa zumh deuh lo ahcun lungdong in ngol hram na thok lai. Lungdonghnak in teinak hmuh a um bal lo ti kha nolh ka duhmi si. E a panganak ah kan vong kal lai e maw? Biapi tuk mi. Mah le mah hi hme tuk i hmuh kha ngol ding si. Mi Laimi nun ko ah tam bik dara maw ka ti. Keimah keimah zong ka si ve. Kanmah le kanmah he to ka zeihmanh tuah kho lo phun. Mu a kan ruat ko cu. Kan bia hrimhrim a tam tuk ai kan nih cu zeihmanh kan si lo ee a tam tuk. Ka dul hna zeihmanh kan si ko. Zeihmanh kan si hrimhrim. San kan tlai. Kan ti kho lai lo timi lungput hi ngol za. Kan hnulei ka chimmi Dalai Lama bia ka nolh hmanh lai maw? Ka hme tuk tiah naa ruah sisi ahcun zeihmanh ka tuah kho lai lo tiah naa ruah sisi ahcun fikfa pakhat he zan khuadei it tu na hngalh ko lai ti. Fikfa pakhat khi zoh ko kian thong chungah fikfa pakhat um ci cun thaizing kan phar dih zan khuadei kan hngalh kho lo khi. A hme ti santlai lo fikfa kan ruahmi dawk zan khuadei ti a kan non nok khawh ko cu. Mitkuh vuai lo kan tuah thaizing kan zaw kan bo de. Tuar bik mi cu keimah le thluai hi kan si lai he lian lian nu he maw. Ka le he cu fikfa tam tuk a caan caan cun zan ah kan kan ih zingka kan thawh cun orh le an rak kan cawi cang dara ti awk khin an tam cu. Dalai Lama nih ka hme te ti hlah. Ka hme te san ka tlai lo tiah naa ruah si si ahcun fikfa pakhat he zan khat kian thong pakhat chung it ti chun na lung fiang ko lai e. Fikfa pakhat te hmanh hi van hme i a thih le thih lo hmanh kan theih lomi fikfa nih hin balah ṭha papi zong hi hnahnawh a kan pek khawh tuk ko. Fikfa hmanh nih cu tluk in hnahnawh a kan pek khawh ahcun nang cu santlai tukmi dawn na si. Cucaah cun nangmah le nangmah hi san ka tlai lo, ka ti kho lo ti kha i hmu hlah. Teinak hmuhnak ding ca zeidah biapi? Mah le mah hi hme tuk i hmuh lo kha a biapi tuk. Mah thil ti khawhnak hme tuk i hmuh hi sunghnak a si. Phundang kan chim si ahcun santlai lo kan i hmuh ahcun kan limmi rian kan ṭuanmi kan ṭuan khawhmi rian khi hmete lawng si ve. Santlai in zumhnak kha kan ti khawh ve te kan i hmuh si ahcun kan limmi rian kha a ngan deuh ve i kan teimi ral zong kha a ngan deuh ve. Goliath muisam zoh in David he tahchun lengmang ahcun Goliath cu teitu cia a si peng. Teitu a si cia peng. Nain David le Goliath dohnak i a phichuak cu Israel ralkap pawl an ruah ning bantukin si lo, pyongpyan si, lettalam si. Israel ralkap pawl nih cun Goliath nih tei diam lai ti an ruah nain a phichuak taktak cu zeitin si? Goliath tu kha David nih thah deng ko. An ruah ning bang a si lo. Cucaah cun David nih a thil ti khawhnak, a ngeihmi ṭhawnnak kha Israel ralkap pawl nih cun ai nang cu na ngakchia tuk, dai tein um ko, na tei lai lo timi kha Israel pawl khuaruah ning si cu. David nih cu amah le amah kha ka ti kha na hmu lo, ka tei khawh ko a ti. Ka tei hrimhrim lai a ti cu. Cucaah cun David nih amah le amah kha thil ti khawhnak hme tuk in aa hmu lo. Israel ralkap a u le pawl nih khan hme tuk an hmuh, ralthuam an pek, phunphun an ṭamh nain David nih amah le amah kha Israel ralkap pawl nih an hmuh bantuk in aa hmu lo. Ka thil ti khawhnak um ko Bawipa thawng in ka ti khawh ko lai. Nganpi na hmu. Cu nih cun teinak a pek. Cucaah cun kanmah le kanmah kan i hmuh ning nakin kan rak ṭhawng deuh tawn kha, kan rak ṭhawn deuh tawn kha zeitik hmanh ah philh lo ding si. Zei ruangah kan thil ti khawhnak a langh rih lo kan ti si ahcun kan hman tawn lo ca si cu. Kan i hman tawn lo ca si. I hmang phot tu sulaw kan thil ti khawhnak taktak hi Bawipa thawng in a chuak tawn cu. Mino cawnpiak ahcun ṭha ngaimi cu comfort zone an ti mu, seremnak. Tahchunhnak ah Bible ah an kan cawnpiak ṭheumi cu Peter kha lawng chung i ṭhut ko kha Galilee rili chung i lawng chung i ṭhut ko kha a him tuk. A him tuk. Lawng leng chuah sual ahcun thihnak si. Sihmanhsehlaw a comfort zone a suremnak ah khan a ṭhut peng ahcun Pathian thawng in zeitluk i sunparnak ca san a tlaih kha aa hngal kho lo cu. Pathian nih sunparnak ca ṭhawng ngai na hman khawhmi si a hmanmi pa sin kha nak kha langh khawh nak hnga ding caah a serem te him te lawng chung ṭhutnak chung a chuak ngam ho cu. Caan tampi ahcun kan lawng leng pei kan chuak ngam lo cu. Zumtu pawl he mah ca cun zei kong hmanh a teitu kan sinak hi a hme tuk. Ralchia demdumpi, thinphang demdumpi, ka ti kho lai lo ti zungzal, kei cu san ka tlai lo ti mah le mah kha hme bik ka i hmuh zungzal kan si tikah rian ngan kan lim kho ti lo. Kan teimi zong a hme tuk, fikfa that ding fang in kan um. Zeitik hmanh ah cakei kan dir ot ngam ti lo. Papi tuk. Mah hna he aa peh pengmi Daniel te Judah tlangval pathum hna kong kha ruat hmanh u maw? Hmanthlak cu nan theih cia dihmi si. Amah Nebuchadnezzar siangpahrang pa ka zong an chuakmi zei dah si? Ka dual an ha, ka ṭhawnnak le ti. Hi meiphu phi chungin hin aan chanh kho hnga dingmi hna, aan khamh khotu hnga dingmi thil zeital um tiah nan ruat maw tiah a ti hna cu. A hmaan taktak cu zeicaah mah lio chan i Nebuchadnezzar ṭhawnnak cu ka dawl le hna. Min Aung Hlaing ṭhawnnak an pei ngan deuh cu. Min Aung Hlaing tham cu zoh law million 50 ah pei amah ralkap minung ting nga hrawng te lawng hmanh nih a duh na lo an duh na lo ten pei an ṭhoh khan ko cu. Si ko lo mei? Million 45 nih an doh. Vawlei cung pumpuluk nan doh dih. Mah lio ah Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu a pennak a ngan tuk zeihmanh nih doh khawhmi thil a si lo. Cu chapchap ah zeidah tuah? Meiphu kau cu. Meiṭil te cu pakhat i lamh sual a fak tuk. Nebuchadnezzar siangpahrang pa ruahnak ahcun ka ṭhawnnak hi a ngan tuk, ka meiphu zong hi a ngan tuk. Hi chungin cun ka dual hna nan luat kho bak lo dakaw. Cucaah cun zeitin a sungkhang ko u ti si. Zinglei aa pummi cu kawl holh theimi lawng te kan si. A sungkhang ko u, a sung pe ko u, nan ti kho lai lo hi. Nanmah luatnak ca te lawng hi ruat u law kal diam ko u, zei he cucu CDM cu nan hei tuah lengmang. CDM an tuah cu tlangval pathum hna nih khan CDM an tuah. An dir, an ṭhu dih, an biak dih, an ṭhu duh bak lo cu, an dir ko cu. Zei ṭhawnnak dah an nei? Hriamnam an nei maw? An nei lo. Si ko lo mei? Hriamnam an nei maw? An nei lo. Dirkamhtu biaceih bawi te an nei maw? An nei lo. Zeihmanh an nei lo. An ngeihmi cu zei lawng dah si? Kan duh lo ti hon langhter khawh te lawng kha si. A hmaan lomi thil hmai ah ka kun kho lo ti te hon langhter khawh lawng kha an ngeihmi chance si. Pistol zong an ngei lo. Sihmanhsehlaw kha an ngeihmi chance te kha dakaw hi pei kan ti khawh cu an ti. An ti khawhmi an ngeihmi chance te hi thil hmaan lo hmai ah cun kan kun kho lo, cucaah cun kan duh lo tiah fek tein kan dir ko lai an ti. Kha an ngeihmi chance te kha dakaw ralṭha tein an dirpi cu. An dirpi tikah zeitin dah si? An ṭhawnnak kha an kut chung zei hriam hmanh um hlah hmanh sehlaw an ṭhawn an chungah thil ti khawhnak um cu. Thil ti khawhnak um cu. Thil hmaan ah an dirnak khan Bawipa aa phuang cu. Cu tikah tawinak cun teinak an hmu. Sunparnak caah cang. Nebuchadnezzar thluak ah cun ka ngan tuk, ka meiphu ngan tuk, zei hriamnam zong an ngei lo, an luat kho lai lo. Ruah cu Judah tlangval pawl nih cun ruat lo. Thil hmaan lo hmai cu ka kun kho lo. A duhmi paoh chuak ko seh. Thil hmaan ca ka thih ṭha deuh. Su ko lo mei? Anmah nunnak himnak ca men ah an nun an hmang lo cu ta. An ral zoh in khan ka tei bal lai lo te thinphang derdor an hmai an kun lo. Thil hmaan caah ralṭha te tu an dir top. Kha ralṭha te nan dir topnak kha Pathian nih thluachuah a pek cu. Cu thluachuah a pek tikah sunparnak ca an cang. Lamkaltu Baibal zoh hmanh u. Zultu 12 nunnak siseh, Paul nunnak siseh, fawi tein thawngṭha an chim bal lo. An thawk sin in hrem an sin, thih tiang te hrem an si. Cu tikah Paul chan ah Rom cozah cu an pennak ngan tuk he. A zong kan chim lengmang kha. Kawl holh cun Nemawin Empire an ti. Siamang zong na kan chimh tawn kha. Rom pennak cu a ngan tuk tikah ni tla bal lo. An chim duhmi cu nihin America tu hi chun si. Kawlram ah zan si. Rom pennak cu khat lei chun khat lei zan ni tla bal lo ti si cu. Ngan an phungthluk zong kan chim lengmang kha. Anmah le anmah an i zoh an i zoh dakaw Rom pennak rawhnak nakin cun vawleipi rawh fawi deuh te an ruah cu. An ṭhawn tuk ah hin mu. Cu lio caan ah cun zeihmanh a si lomi zultu 12 te le Paul te hna thawngṭha tuk an chim. Mah te harnak te an va kalnak paoh hrem an i hua. An va chimnak khua paoh kha an ca ral an si. A thattu ding lawng te. Cozah nih a rial pah rih hoi hna. Cu anmah miphun hawi lila Judah mi pawl nih khan titsa phoh an sin ti hoi hna i an kan biakmi kan Pathian an kaltak Jesuh Khrih an zumh. Titsa phoh an si ti anmah a chuak ṭimi kanmah Lai theihthiam awk an cun an Lai hawi pawl nih khan ral hna. An anmah uktu cozah nih khan an ral hna, biaknak dang nih an ral hna. Cu tikah zultu lamkaltu 12 pawl dirhmun kan zoh si ahcun Rom ralkap zoh tikah doh khawh ding si lo. Anmah an miphun hawi Judah biaknak a biami pawl zoh tikah zeitik hmanh doh khawh ding an si lo. Cu chapchap a biaknak dang pawl va doh ding ah zeitik hmanh ah doh khawh ding an si lo. Mah tikah anmah cu an i zohmi sasawh lawng te nga tlai luklak si ko lo maw? Catang ngeih hmanh an um huaha lo. Anmah le anmah an zoh cun zeihmanh lo an si ko. Sihmanhsehlaw keimah hi san ka tlai lo ai pat tiah a dikmi ceunak thawngṭha aupi kha ka aupi kho bal lai lo. Rom cozah tangah hin cun Judah miphun lakah hin cun zumtu dang biaknak dang hna lakah hin cun ka aupi kho bal lai lo, dai tein um ko ning te an ngol maw? An ngol lo. Thil hmaan te an ruahmi cu ralṭha tein an dirpi tikah kum thong hnih chungah cu 12 hna i an aupimi thawngṭha biatak cu a muimi vawlei he khup le thal a lettu a cang. Zultu 12 nih hriamnam an tlaih bal maw? An tlai lem lo. Sihmanhsehlaw uar an um tuk mi cu zeidah si? Hi thawngṭha biatak hi kan thih hnawh phu, kan nun hnawh phu, Pathian biatak, ceunak thawngṭha, dinnak thawngṭha si e, kan tei le tei lo kha cu kan dah dang si kan nih cu hi ca hin kan dir ko lai ti kha an thim ngam cu. Kha kha to kha teinak rak si cu. Teinak rak si. Cucaah cun biapi tukmi cu kan nunnak ah hin kan action hi rak biapi tuk. Action timi kan cawl bak ding hi rak biapi tuk. Kan khuaruahnak in siseh, kan ṭhawnnak in siseh, kan cawl bak dingmi hi kan nunnak ah teitu kan si khawhnak hnga ding caah hin a rak biapi tuk. Biapi tuk. E kan Kawlram kong kan van ka van connect ta hmanh lai maw ka sia herh pah. Kawlram cu nan theih bantukin 40 le kum riat ah independent kan ngah. 60 le kum hnih ah ana an ting e. Vei hnih le vei thum an ting a tawinak in cun nanmah kanmah vialte he uknak chia chuakmi kan si. Ka ṭhumi vialte hi mu. Hi chan ni minung si hi cu Lai tuak an tuak ah a poi bik mi khi si. Malh di lakin kan tuah kan malh ti hmanh i hngal lo lakin kan tuah kan chim lengmang bantukin mu. Mah tikah Aung San Suu Kyi nih van kan hruai ciammam hi kum nga chung kum li chung phunghram ṭhalo tangte ah kan hruai nain ralkap hruainak nakin cun hong i ning deuh. Mah ruang cun kanmah zong Kawlram ah kan tlung kho ve te ko. Tlun aa ngeihmi pawl nan lo bak tuan te tlung la dih ko mi hi kan chairman pa zong tlung kho ti la lo ka sawm long nga duh ter lo. Cu tikah ceunak dara chuak lai tan lak uknak nan lak ciammam cu ahohmanh nih ruah ti lo mi. Salai Bawi Lian Mang nih cun Khro i kan bochan bikmi pa nih cun Kum zabu 21 ah hin ana ting phung zong si ti lo ve Africa man in ting ti lo. UNO secretary pa nih ti cu 21st century ah hin ana sin sin hitin ram kok ṭhan lai te i pawh phung si ti lo e ngol ko lo ti hna. Mah tikah atu an van i ṭhua an van i ṭhua ciammam in nan theih bantukin atu cu media chan si caah keimah chim zong hau lo. Atu he minung 20 leng an thi cang. An nunnak lam cungah a liam thluahmah. Ralkap cu an lungkhawng peng ko, an lungkhawng chin thluahmah. Kan ni Laimi ca hoi hna cun lungkuai ngai a simi cu Lairam cu kan ram si. Ka kan nau zong ka chimh tawn hna cu Laimi nih hin ka Chin National Day khi Independent Day kan ruah cu. Chin National Day khi Independent Day a si lo ti cu nan theih ko lai dah tiah ka zumh. Kawl kut tang i kan i amh ni tu si Chin National Day khi mu. Mah hlan vialte Kawl nih an kan uk bal lo cu. 40 le kum riat hnu in Kawl an kan uk. Laitlang vialte an mah ta. Ngaihchia simi cu zo lo nizan hoi hna ahcun Laimi nih kan sunsak bikmi Carson siangbawipa na rak cawkmi hmun chungah Laimi pawl an luh hlan ah ralkap le palek hriam he an lut an khar khumh hna chuak kho loin kanmah hmunhma ciacia ah kan biaknak hmun si rih tuak hmanh u. Minung sinak zong Pathian lei khi cu chia ko minung sinak in cun ai puang taktak khi dok si ko cu. Si ko lo mei lungfak taktak cu. Lai pawl nih khin phung ki ciong ah khan vong khar chun tuah hna u. Minute 5 hrim nan rau lai lo nan hngawng nan pheh dih hna lai. Kan i Laimi cu kan sunhsak tukmi kan biakinn chungah khan an khar khemh me. Kan ram cia anmah ram zong si lomi ralkap hriamnam he an kan luh hnawh. Kanmah Lai miphun lila kha chuak kho lo an tuah hna. Har taktak ka si. Atu nan theih ko lai i Tanin tari dain khe kan rak cawnmi rin tari dain khe an ral ṭha bak cu a ngia ta an ti hna nih cu thi in ngamh tuk ve. An phomh bik ve hna tu tampi kan thi. Rengkun nang dok khutalei mi an thi deuh cu. Lungkuai a si bikmi cu Ciong Siamah nu nau pawi lio mi te kha thi ve. A paw zong kha ngan ngai cang. US hna siseh la cu a ruak kha an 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 chuah piak hnga fate khan nunter hnga ka ti. Paw te he cun thi ve ko. Doctor an thi. Siangngakchia an thi. Hmailei ah ṭhangcho hnga. Atu thimi hi kum 14, kum 15, kum 16, kum 17, kum 18 kan tam taktak cu. Ṭhatlonak ruangah hmailei ṭhangcho dingmi minung pawl kha ruahnak ṭhalo nih an nunnak liamter thluahmah ko. Ngaihchia a simi cu cu tluk i mino tampi dinnak caah tiin an nunnak an thap lio ahcun pawcawmnak ruah ah zung ka kai lo ahcun si ko lai lo tiah zung a kai peng komi Laimi hi han tam taktak khi si. Cucu Kawl ralkap nak ka huat deuh. Kei cu Kawl ralkap nak ka huat deuhmi cu tu lio ah hin Laimi pawl nih pawcawmnak pakuai ṭih lai ah ralkap nih pekmi tangka ting hnih te sungh ṭih lai ah thil hmaan lo doh ngam loin thli tein zung an kai pengmi cu hel tlak ka duh deuh. Ka huat tak a cu Laimi lak i a cu ka ṭhumi vialte vuan ṭhan nan um lai ka zum lo rawl lo nan thi maw? Kan thi lo pi ka dawl hna. Kan thi lo. Mah i ka van chimter duhmi cu politic kha si loin Khrihfa a timi nih Laimi nih zeitluk in dah dinnak ca kan dir ngam lomi hi ka huat tlai tuk cu. Kan i thimmi. Mah chap cun ka pa nih ka pa nih rak ka chawnh. Ka pa cu Ciong saya si cu. Atu hi Hakha peng ah bawi ṭuan ding an ka sawm ve ka kal hnga maw ka ti cu. Ai ai ai. Meithal ka tlaih lai thaizing zan bak ah keimah rak in kah lai. Ka pa do aa thawh hnik cu kan nih Ciong saya pawl cu ralkap minung kan si kal zong ṭha ko hnga maw ka ti ti cu a. Ka pa le te pawl i khua an hei hmuh khawh ve lo ning amak ning he cu pulpit cung si ko ning ka pa phun an tam tuk ca khan chim ko ning lo maw? Ah, van chim ah khan cu a fak. Lahkhah ting hnih te hmu dingah Kawlram mino tampi nunnak a hlo cuahmah komi cozah tangah rian ka ṭuan ngam ko lai, rian ka ṭuan ko lai ti aa thim ngammi Khrihfa cu kei cu Khrihfa ka ruat bak hna lo. Ka palh zong ka palh kho. Cucu kei cu ka zumh ning si. Zeicaah? Dinnak caah nunnak pek ding in pei kan si cu. Mi tampi nih zeitindah complain an tuah. Tu kanmah zong kan si ko lai caka ralkap cu kan tei bal hna lai lo cu. Tei le tei lo kha kan hriam si lo cu ta David nun in si ko lo maw? Tei le tei lo kan hriam si lo kan nih rian cu zei si? Dinnak ca nunnak pek dir kha si ko. Kan tei lai te kan zumh fawn a hau. Si ko lo maw? Kan tei lai tei lai lo te i thawh lo phun si lo cu. Thil ṭhalo cu kan tei zongah tei lo zongah doh ding. Nihin na news a hmaan le hmaan lo cu ka thei lo. Nan theih ko kha ngakchia nu te nih khan ka va thawh i UN zung ah khan a va kal le UN nih hin Kawlram cozah dan nan tat khawh nak hnga ding caah hin minung nunnak pa zeizat dah a her timi ca te kha va tlaih cu. Hong kan chim mu mah zat hi cu kan thi ko lai. Kawlram luatnak ding UN nih action nan lak i nan kan khamhnak hnga ding si ahcun minung nunnak zeizat dah nan herh kan thi ko lai te dakaw UN zung hmai te ah nazi pathum an ti ma paruk an ti dah a va dir cu. Hi lio ah ka hei ruahmi cu Kawlram mipi nih khamhtu an hei herh tuk nain hong kan chanhchuah ko tu tiah rampi in an au nain zeitin chanhchuahtu an ngeih lomi ka ruah ahcun chanhchuah khotu hna khi va si ning law keimah nunnak pek in hin a va luat kho ding hi sin hna sehlaw cu a pek phu ko e ti tiang khin khin caan caan cun khua ka ruat taktak va chuak sel cu ka thei lo maw ka ruat ko. Cucaah cun tutan uknak ṭhalo kong ah hin pulpit cungin Khrihfa mit zongin ṭuanvo kan ngei ve rua te zumhnak kan langhter ka duhmi cu dinlonak doh ding ahcun nunnak kan pek ngam bak hau hriam kan i tlaih lai tinak cu si lo. Nunnak pek bak in hi dinlonak cu kan doh hrimhrim hau. Cucaah cun action zeitindah kan lak khawh u le nau hna kan hnu le zong ka chim bantukin kan ram ca biatak tein thla kan cam hau. Kan ram ca biatak tein thla kan cam hau. Nan chungkhur khar cio zong in Facebook ah hodah thi cang te zoh sawsawh hlah. Khubil bak in thla cam ko hna usih. Si ko lo maw? Thla cam a hau. Cun pahnihnak atu hi media in cun chim hlah ti si. E a konglam lawng ka chim lai detail cu ka chim lai lo. Zeitin in dah CDM rian kan ṭuan khawh lai ti hi mino vialte pehtlaihnak kan nei. Nifatin te meeting kan tuah. Zoom in. Kawlram, Kawlram, Kawlram caan le US caan hna, Australia caan hna a khah lo tikah khuadei lei te hna tuah a si. Mino pawl an temtuar tuk. Matupi ah, Mindat ah, Paletwa ah, atu nakah pawl nih kan nih ramdang ummi zong an um lo bawmh kan hau tuk tiah a kawl bak an rak kan kawl. Laimi US um an hngalh hmanh kan hngal lo. An inn cia an rawt hna. Mifim paoh an chuak ti lo. Bawmhchanh dingmi an tam, bawmh cawk ding zong an si lo. Donghnak ah ka timi hna cu nau le hna kan nih hi cu kan in bawm kho cawk hna lai lo. Kan nih kan in bawmh khawh mi hna cu nan sin te kan i tel ko ti lawng hi si. Ca cun tha kan in pek ko hna, thla kan in campiak hna. Phone nan kan chawnh han mui hmanh langhter ngam lo cu ramlak te hna an i thup, mi inn te hna an riak. Atu zong ka rat lai ah hin kan naupa pakhat Rangkun ah lam cung an block ko hna, kan chuak kho rih lo ee, zeitik kan chuah lai kan thei lo. Kan chuah in thong kan that te hna lai ti. Ralkap nan kulh ko. An ṭin kho ti lo. Tu han nih cu dei lei si cang cu mu. An ṭin kho ti lo. An tem tuar tuk. An tem tuar tuk. Mah ca cun zeidah kan tuah khawh? Atu lio lam ṭha bik cu nan theih lengmang bantukin CDM si. CDM hi thei lo zong kan tampi lai i CDM ruangah hin vawleicung ram tampi aa thleng bal cu. Zeitik dah aa thlen? Vuanṭhan vialte nih, mipi vialte nih hi kan cozah an si lo, an fialmi paoh zeihmanh kan tuah kho lo ti daidup um ahcun cozah cu seh bantuk lemi si ca khan vuanṭhan vialte rian an i phuah cun rian ṭuan ti lo cu. Rian a ṭuan ti lo cun tangka um ti lo, tangka um ti lo cun ralkap zong an cawl kho hlei ti lo. Mah tikah cun a le kho ti lo mipi ram ah aa chuah i chanthar in kan chim si ahcun mah hnu ah khin UNO nih khan ram sersiamnak kha ṭawan an lak ṭhan tawn cu. Cucaah cu lio ah hriam ṭha bikmi cu CDM hmang in Kawlram uknak doh si. Caah cun Khrihfa kan sinak ah hin nizan kan nau le kong ka van chim duhmi ka tlolh. Kan nau le nih ruahnak an kan pekmi cu US ummi pawl, ramdang ummi pawl hi nan bia hi power a ngan tuk caah sia thawng zei kan ti hnga, pulpit cung in siseh, community in siseh, media in siseh, pulpit cung hin nan chungkhur khar pawl hi rian rak i phuak ko u tiah rak fial hna u law kanmah nih kan va len lengmang mi hna na kan hmual a ngei deuh ee, kan len hna cun kan hi tlaih lehlam kan i huah ti. Cucaah cun pulpit chung thawng kan thanh hna. Kan bu hrimhrim nan chungkhur khar Hakha ah Lairam ah Kawlram ah CDM a tuah rih lo men si sual si ahcun lahkhah bak pe hna u law chuahter ko hna u. Usal pasal lahkhah lo in an um lo an thi bal lai lo, thil hmaan ca tu ah dir ko hna seh. Ka van uar tukmi tampi an um. Facebook zong ka cawl ngai ve ka song tu he. E aa ceu pa te lei khuami hi si rua ka te. Makui ṭanya la uah kha bawi si cu a hmasa bik a phuah. Lai pasal ṭha ka dua le la uah ka bawi si fawi te lo cu. Aa phuah mi an tampi. University professor tampi an i phuah. Doctor tampi an i phuah. Uknak ṭhalo tang, dinnak, dinlonak in ram hriamnam ka uk ko lai timi tang rian kan ṭuan kho lo an ti. Cu i kan nih Hakha hrawnghrang i Piatra Darwan hrawnghrang ting khat le cheu ting hnih hrawnghrang hmumi i hi dinlonak tang i ka paw kuai lai cu tai ti te zung kai peng cu ka dawl hna kan tuanbia hrimhrim chia. Ca cun Lairam zong ka timi hna cu nau le hna piang tein kan chim u law Hakha Thantlang Laimi paohpaoh Chin paohpaoh pawcawmnak ruangah CDM tuah a duh ko na a tuah ngam lo men um cun kan chim bak u kan cawm bak hna lai te promise ka pek hna. Caah inn khat pakhat cio ṭa nan lak lai te ka ruah ko cu. Lak ding an si. Nizan chinchin nu he kan i tong e tang ka kuat har tuk cang e ka te. A ka timi cu kan naunu pakhat kha atu he ṭuan ve ko i phuak ko lo kan tia kanmah nih kuat peng hau te. Kan chairman pa le chinchin nu zong pulpit cung ka van in thangṭhat tuk hna. Nan chungkhur khar zong chuahter cio ko hna, atu hi caan ṭha bik caan a si. Kan tuah dingmi rian cu tuah ve ding si ko, si ko lo maw? Cu tikah Khrihfa chapchap Kawlram uknak ṭhalo tangah lahkhah ting hnih te ei peng ko ning, ram thlen le thlen lo cu a thimi va thi ko hna seh lam cungah timi ruahnak cu Satan hmanh nih duh lai lo. A chia kha tuk. Ralkap cozah nakin CDM tuah ngam lo hi ṭih nung deuh in ka thei keimah nih cun. Ma cheukhat pawl nih cun CDM a tuahmi hi soi hna hlah an ti. Kei nih pumpang ka soi duh hna lo, sihmanhsehlaw dinnak ca an dir ngam lo ding an dir ngam lomi cu Khrihfa dirhmun in cun kan soi bak ding si. Kan doh ding si tiah zong ka ruah ko. Cucaah cun pulpit cung fang nawn aupi ka duhmi cu kan ral he a ngan tuk caah kan tei lai lo ti cawl lo pin um hi ngol caan za kan tei hrimhrim lai timi zumhnak hau. Cun pahnihnak cu Kawlram thlennak kong zongah UN ne ralkap ke va si seh law tlang tlang cung hriamtlai pawl va ṭhawng hna seh law a va si kho ko hnga timi a si lomi pi ruang i thachiatnak nakin khan nihin ah kan ngeihmi thazaang te hman ding si ko. Cucu zeidah si? Judah tlangval pathum bantukin ka duh lo ti langhter khawhnak nawl kan ngei. Langhter phot ding si. Ralṭha tein dinnak ding ca dir ding si ko. Pathumnak kan tei hrimhrim lai timi zumhnak he kan kal ding si. Hriamnam le nam lo biapi lo. Si ko lo maw? Goliath le David cu an hriamnam ah dang an ṭhawnnak ah dang nan teitu cu David si ko. Cucaah cun kan tei khawh ve hrimhrim. Kan tuah dingmi kan rian tu kha ralṭha tein kan tuah hau, action kan lak hau. Facebook ṭhial sawsawh e, zoh sawsawh e, a kong ceihphai sawsawh ngah lo. Ka tuah kho lo ti ruat hlah, kan ṭhawng tuk. Atu CDM bawmhnak ah kan pek khawhmi hna zeizat si nan thei maw? Thong 50 te si. Thong 50 cu zeizat dollar 30 si hi. Nizan zong mino nih sabati an zuar. Ka lawm tuk. Tam taktak tan kan cawk CDM caah a si. E min chim cu ṭhat lai lo caah kanmah member chungkhar pakhat hna nih cun thongkhat bak CDM ca nan hlut cu. A lawm tuk. A lawm tuk. Zeicah hihi porhlawtnak caah si lo. Dinnak kan ram ah len khawhnak hnga ding caah a si. Ṭhatlonak doh ding caah a si. Chan khat hnu chan khat in kan ram ah daihnak a um khawhnak hnga ding caah a si. Caah cun ṭuanvo kan lak khawhmi, action kan lak khawhmi u le nau hna lak caan a si. Cucu thlacam a si. Pahnihnak CDM thapek bak ve ding a si. Kan innchungkhur khar cio zong tha pek ding an si. Kan khuami zong tha pek ding an si. Pathumnak Facebook kan tongh tik zong ah hin kan duhmi paoh post sawh lo in hi uknak aa thlennak hnga ding ca media chan si ca hin tha ten aupi le atu kan ram ca a aumi paral tha vialte ca zong hin thla cam ding si. Kan nau le zong harna an tong lai tong lai lo ti kan thei lo, sihmanhsehlaw an ngamh bakmi cu kan nunnak hi dinnak caah cun kan pek ko lai timi mino Laimi lak zong an tampi cang. Atu zong kan Lai mino pawl atu a donghnak i thawng an kan that ning bang si ahcun minung 11 hrawng an tlaih ve cang hna. Rangkun ah cheu, Mandalay ah cheu an tlaih cang hna. Cucaah cun kha kei nih cun a ka nau le in tlai ve ko hna seh. Tuanbia si ko. Nan chan i chuakmi ralṭha tein dinnak ca ral nan do upatnak kan in pek hna. An thi lai le an nun lai zong kan thei lo. Cucaah cun ramdang ummi vialte hi information rel sawhsawh bih sawhsawh si loin teinak din din lonak kan doh khawhnak hnga ding ca action kan lak ve hrimhrim a hau. Khrihfabu seh pumpak in siseh kan thiam ning paoh action kan lak hau. Cu tikah ralkap cu kan tei kho bal lai lo ti ṭih sawsawh si loin thil ṭhalo hi vawlei ah ngan tuk kan tei kho bal lai lo ti si loin Bawipa bochannak he kan tei hrimhrim lai timi lungput he pumpak nun ah siseh ram kong ah siseh vawlei kong ah siseh zumtu nih kar kan hlan dingmi hi a biapi tuk. Cucaah cun tuchun ka chim duhmi cu action kan nunnak ah hin thil ṭha caah Pathian sunparnak caah dinnak caah action a lami si ko si ti kha sawm kan duh hna i Bawipa nih a ṭha a timi um ahcun thlua kan chuah piak ko seh. Ka lawm tuk.